Ҫӗклесе лартнӑ ҫеҫ каялла пӑсмалла. Тӗп хулари чарӑну вырӑнӗсенче вырнаҫтарнӑ суту-илӳ павильонӗсем ҫул йӗркипе тата ГОСТпа килӗшсе тӑмаҫҫӗ иккен. Шупашкар хула администрацийӗ лавккасемпе киосксене хупма хушать. 2013-мӗш ҫулта Шупашкар хула администрацийӗ чарӑнусенче суту-илӳ йӗркелеме конкурс ирттернӗ. Аукцион пӗтӗмлетӗвӗпе 20 ытла вырӑн уҫма палӑртнӑ. Проектсене йышӑннӑ хыҫҫӑн предпринимательсем лавккасем хута янӑ. Анчах ҫур ҫул иртсен администраци йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркипе суту-илӳ вырӑнӗсем ҫул хӗрринчен 3 метр шаларах пулмалла иккен. Предпринимательсем каланӑ тӑрӑх, архитектурӑпа строительство проекчӗсене малтанласа хута яма йышӑннӑ комисси членӗсем халӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Усламҫӑсем тепӗр хутчен тӑкакланса павильонсене куҫарма та килӗшнӗ. Анчах хула влаҫӗ сӑлтавне ӑнлантармасӑр пӑсма хушать. Хальхи вӑхӑтра бизнесменсен ҫӗр арендин вӑхӑчӗ тухать. Вӗсене ҫуллаччен ӗҫлеме ирӗк пачӗҫ. Унтан йӗркене пӑхӑнма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурочкина, Сергей Адушкин.